we abamu bite kurasa kugunga abantu urabona ingene yaratswe ku umbera Ningapi? Hapana, mimi nataka lenga. Mboga? Toto. Eko. Ni nziza cyane rwose. Nanjye urashorera. Mie siwezi hata siku mwa kuzia watu ya Rusange. Mie huyu. Shofa ariko ibi ni ibiki urimo gukora? Nini? Ni ibiki ukoze koko shofe? Ibi ni ibiki urimo gukora no mubyeyi? Kuzugukabye koko. Binini banone. Watu hapa watu ya Rusange hapo. Watu wabaya wa uwaji. Hapa hivi tutakutana mule pale. Munana mosuma na kaje tu watu ya bugo. Umva shofe ibi bintu nima gushinjura mudamu by'ubwicanyi uri gukabya rwose. Uyu mugore ko muzi aho yakorega hose ko mazi uyu mugore koko uramubeshyira kubera ko wewe kama mnasikilizana uko complice wake vile vinakona kwanza wewe sikukulisha taki nipati kwanza mama unaona jutu ya buwaji wake natuma tamna saba kile nilikia auzi kwanza nipatie na citron niende vraiment ifama niko na besoin citron sana nipatie unakomeje koko ushaka indimu ndio niko na besoin citron mtoto wangu anagonjwa make sana ndio maana sitaki hata nikawia iko na kigozi mwe na damu anakuambia ariko rwangwa nirubiko urwango rwagumye amaso ku buryo utabonye ko izi zose ukandagiye ari indimu z'uno mudamu hivi papa mimi nakulomba citron nipatie zako au una citron mbona nipatie nishende maneno anakuwa mengi hivi urazikura hese niba abana bawe banarwaye urazikura he uyu mudamu ni ugira indimu nziza hano urumva azikuri wabi rusange n'uzihingira kazizana uyu mudamu bwe niba wanyigishije kuntu bakora n'umuti w'indimu mama nisame mamangu mama wewe bache mama nisame vraiment sikupata najua ona sababu mimi nafasa hii mama sababu mamangu nisame vraiment mimi nakuomba mbazi wangu nataka kufanya kigozi ndajikure sasa ni wazi mpereza nta nubwo dukeneye no kugura nawe urumva mama nisaidie nakwambia kama siuze mtoto wangu mara kwa nakwambia atakufa mamangu nisaidie nifundisha hata batikisi ya kufanya mamangu shofe mba nkubwire mba nkubwire nizera ko bino bintu kwema isomo ukuyemo isomo ko ukamenya ko n'abantu b'abanyamahanga baza gukora iwanyu bigufitiye akamaro nawe reka ntabwo dushaka kugurisha nawe genda papa genda rwose mama imico nk'iyo ngiyo ntabwo tuyishaka urumva ngo njyewe ndumwica apana hauko tena genda turekera akazi